Pas disedot malah bunyi. Halo guys, mau cerita. Jadi kemarin kan aku minta dibeliin sedotan, yang datang sumpit. Nah sekarang aku minta lagi sama si Miska. Alhamdulillah udah dibeliin guys. Nih, coba lihat sedotannya kayak gini. Bismillahirrahmanirrahim. Sayang bener aja sayang. Tapi lucu kan? Ya. Iya tapi lucu banget, kamu nggak lihat? Tuh kalau kamu bawa nih ke tempat kamu kerja, tuh semua orang pada ngeliatin kamu. Ya. Pasti pada nanya beli di mana. Ya nggak gini juga.